Jadi anak ibu sakit demam, batuk pilek. Oh iya dok, ini bu diagnosanya. Oh iya dok, ini obatnya langsung ke apotek ya bu? Betul bu. Semoga Kailanya lekas sembuh ya bu, terima kasih. Oh iya dok, makasih juga ya dok, mari ibu. Wow, ayo deh, tunggu. Permisi pak, nih pak. Baik, silakan ditunggu. Baik pak, yuk. Mama, obat apa itu tak? Gak tahu deh. Kayaknya enggak deh, makan buat anak-anak. Iya ya, Princess Kayla. Itu dia. Makasih ya dok. Ya, lekas sembuh ya. Ya dok, yuk pulang. Oke. Dia minum obat. Anak pintar dah Bu Yogi. Kok jam berapa? Jam 8 malam. Ya udah dia mau bobo. Yoi. Jam 9 malam. Akhirnya mereka sudah tidur.